Txiv nyuj kub na, nej puas noj na? Hnub no kuv mus de ib tav su xwb ces tau ntau npaum li no na. Tau txog 100 kis lus na. Pab no ces tuaj nyob noj txiv na. Hmo no peb noj txiv lawm. Cov txiv qaub no mas ntxim qab tiag tiag lauj. Nej hais nqi ces laib nej cov lus tag lawm na. Nej hais nqi ces laib nej cov lus tag lawm na, seb nej yuav yuav li cas ces yuav na, kuv muag 1 kis lus no yog 50 phav na. Kuv mus de siab heev los na. Cov qaub zoo li no mas kuv hais rau nej tias 1 kis lus 50 phav xwb yeej tsis khuv xim kiag li ntag lauj. Qab tiag tiag, nej puas tau kheev pom? Nej puas tau kheev pom txiv kub nyuj ntau li no na, 1 kis lus 50 phav xwb ces yeej tsis khuv xim ib qho hlo li ntag na. Qab tiag tiag cov txiv no. Tej thoob tej thoob no. Txiv kub nyuj, txiv kub nyuj na. Lus Hmoob Dawb ces tias txiv kub nyuj, lus Hmoob Ntsuab ces tias txiv kub ntas no na, cov no na. Cov neeg tuaj yuav txiv kub nyuj coob npaum no na. Kuv hais rau nej tias hmo no lawv tuaj yuav ib leeg txog 20 kis lus pob pab no ntag. Tus pem no yuav ntau na, 50 nkaus na, yog tub hluas no ces tseem nyiam noj heev. Pab no tuaj yuav coob npaum no na, nej leej twg txaus siab tuaj yuav ntawm kuv na. 1 kis lus no yog 50 xwb. Lawv tab tom tov tau ib tais no mas ntxim qab tiag tiag, tus poj Hmoob no nyob puag nram nroog tuaj mas nqhis nqhis qaub na tus no na. Los xov tej me nyuam yaus me me quav no los yuav noj tib si thiab no tiag. Noj na, noj lauj.